Ras mabata haganupan bapainang sonang hakabarta tutunay bagas na sehat do tini. Pay may jalo hita hata ni Tuhan martonggo mahita. Puji-pujian pakon tarima kasih. Isombakon uhur nami hubamu Tuhan marhitehon ni dear ni layak ni ham. Na totak makasomani rosi papuon hanami bani sogot ni arion. Pay mailawan nami haganupan horja nami Tuhan. Siul hanami ibo hali marhitehon ni hatamu. Jana ajari hamahan nami. Sehatamu na tetap gawi pargogo. Bani na mandopakon lahon nami si ganupari. Tarpuji ham Tuhan calon nami mahatamu. Terima kasih mabamu Bapa. Amin. Ya hatani Tuhan bata bani sadarion. Ay manatar surat bani pesalmen. Bindu 130 ayat 6. Pesalmen bindu 130 ayat 6 nini sonon. Si Holando tonduyhu bani Tuhan, lobihum bani sihol ni parjaga bani siang ni ari tongon. Iya, kita haganupan setiap jolma pasti do mandopakon parutolon. Janah rado parutolon ai membahen hita, atap seringkali do halani parutolon ai membahen hita gabe lemah, galek, baik secara fisik, sonama homa age secara batin. Ya marhitihon ni ai naija renungan taon ai ma pasal ojur-ojur ni si Daud bani bangsa Israel bani namandopakon parutolon ase tetap mengajamkon apa mengandalhon Tuhan bahasa pangurupion nahum bani Tuhan tetap do. Sunaha si Daud mengahapkon si taronon songon sada halak penjaga malam namaningun setia, tidak kenal lelah, mengantuk, jana tetap standby. Bani ganup ahana masa, bani siang, bani atap bani borngin, bani ngon standby ma iya bani sogot niari ay. Iya bagas pengharapan torsado haganupan horjani lebih hunjai teni. Dahut mengahapkon ase setiap pergumulan si taronon pitah Tuhan do naboi mangurupisi. Wididah kita bani si Daud na mangondoskon si taronon ni ay mabani pasalmen 60 siyah ayat 3 ihatahon. Mogap doa hubagas hubang na bagas sengdong hajongjongan tinop do hutoru hubagas bah anjaha iyayup kon arus doa. Iya anjaha sunay do humahita bani goluon ketika mendalani haganupan horja rosi age parutolon na idopakon hita torulu mobi bani sogot niarion tetap mahita mengharapkon pangurupion nahum bani Tuhan. Bani renungan taon hata hondo si Holando tonduyhu bani Tuhan. Arti ni ay tetap mahita marondos bani kuasa ni Tuhan. Bani pangurupion nahum bani Tuhan. Janah tarlobih Tuhan tetap menjaga goluta. Halani ay lobih humbani si parjaga na tetap setia. Lebih hunjai do pakasomanon ni Tuhan na ondos ni hubat taon. Amin martonggo mahita. Bapa ni surga terima kasih Tuhan. Bani hatamu na do ondos si tongah-tongah nami. Hatamu ma Tuhan na tetap gabe si ajam konon nami. Bani nabueni si horjonon nami bani sadarion. Asi tetap mahomaham makasomanihan nami. Jana patorsahon haganupan rencana rosi bueni horjanami asetor sain domuhubani harosuh niham. Tarpuji ham Tuhan bagas Kristus kuasamu ma nasaut itongah-tongah ni ganupan horjanami. Amin. Ya, horas ma bata selamat beraktivitas ma bata haganupan.